Naimbag nga orasyo amin gagayem. Iti da ito agundaway, isagot ni kada kayo ti istorya nga ingkam pinauluan. Tinaiwawa nga anghel. Tampok itangal daw iti pannakigas ang gasa ti mortal a hero. Dito'y drama tayo. Alipogpog! Ti anak ko! Ayan, ti anak ko! Mrs., kanya ka din di mapagkasabakan ka. Ti anak ko! Adala ang itiabay ko sakbay ana iradepak. Ngam ito'y makariingak awan matan. Anya? Inalayo ka di. Adda ka di, Genersary. Mabit lang, miss. I-check ko. Kapsat, nakitam ka din no sino ti may nangalay ti anak ko. Saan Kat magpapada tayo, mata nakaturog diti Obi-Wan. Nakaturog tayo, amin. Ang mga nada ng takaw iti anak ko. Mrs. Awan ti baby nursery. Ayan nga rodan di baby. Anya? Ayan nga rudan ti anak ko. Kasano anak po kaw dito'y abay ko. Mabit lang, Mrs. I-report ko dito yung napasamak. Ospital ti nakadanunak. Itala makastrekak dito'y. Anya nga tatiramidag. Napataglakit di ti makagapo. No apay adito'y tinaturong ko. Lugan ti pan nakabagi ti lintag ti dimtang. At dalakit di problema dito ospital. Ayan, go there. Agpaliwak laeng. Mamuak mo't laeng. No anya ti problema dito'y. Mrs., di kayo madanaganan. At dandag iti polis kat madaman ti panag-imbestigar ka. Ti anak ko. Wanyay, Mrs. Ayan ka di ti asawa yun. Nagsina kami diti ama ti anak ko. Saan ko pa'y nga asawa day dyan, saan kami pa yan nagkasar. Isumat lagayam nga awan nakita ka lalaki asin marungkarkan ka. Mani po di may ka diti ospital. Jay anak ko. Mrs. Orayin tayo langan ti resulta ti panag-imbestigar dagiti polis. Bagadamat, asaan da asar dengan amang sapol iti napukaw nga anak mo. Kasanuak pa yan no saan da masarakan. Anya ti aramidan. Mrs. Sikat ti inaanapukawan iti anak amaladaga. Uwan, asino ka? Kaya't ka tulungan. Kaya't ka tulungan at may sublikan ka ti anak mo. Kaasi ka man. No asino ka man, pang-asim ko mga rod. Mabisin itan di anak ko. No awan ti pasuso di nangalakan ko na. Anya ti pagilasinan iti anak mo? Adda ka di? Kwa, jak ibain. Ngam, kurang ti bilang tirang may dagiti ima na. Ha? Sagmamano ti kurang da? Agkurang iti may sara may dagiti ima na. Pang-asim, tulungan na. Mrs., iso ka diti asawam. Siko. Ana, bakit? Nadamag ko anaganakan. Iso ngay mayak adagos dito ospital. Mrs., iso ka diti ama jay babym. Kwa, saan? Ay, sorry nga Rod. Impagarup ko ngamin no iso ti asawam. Iso ti kakabkabalay ko. Ngam saan nga iso ti ama di anak ko. Iso ang nagsina kami. Sorry. Diyan ka mo kasta. Iso nga intulod ko pa yun dito ay Auntie Catherine. Di rin ba nga sorry ka, kabsat? Talaga mo't asap sa pulak ni Ana. Asawak ni Ana. Isulat yung mga bagbaga sa anak nga asawa. Ay, Auntie baby. Awanan ti anak ko. Adda ng takaw iti abay ko kabayatan ti panakairidap ko. Anya. Na talaga na pudno ka kanyak, Astor. Sa pulam di anak ko. Isublim dito ospital. Wan. Bayan ta siya timang sapol. Ipanamnamakan ka. May sublikan ka di anak mo. Isunan, baby ko, ha? Agawit tapay. Asidagtan iti balay tayo. Agdedi kanton.
Ay na, asidagtan, baby ko. Ay na, mabising sa talagang to'y anak ko. Oh, adatan dito'y balay tayo, anak. Mabitlaang wan. Agtimplak iti gatas mo. Mabitlaang, anak. Kunaklano saan ka manan asumang pwet kulas. Nagawid ak aapong, taka sa pulak ti tulong mo. Kasta aya. Kunak no saan na kunapagan ano. Adda salbaran ta kayan nak amaladaga apong. Kaya nak. Win apong, Apay. Nayanog iti karayan. tinakaw ti di pay laan mo no asino a tao apong. Ay naglokon. Pati kaya na kamaladaga kat matakaw itan. Kasta a talaga ti tao apong. Loko talaga ti daddo matatao. Ala, ibagam na niya ti maitulong ko. Tanakasagana ako. Agmulagat kan apong. Ay, anyan. Kasla nagtagtagay na paklang. Inubanak lang. Nailibaya kon. Kat itatana kamulagatak. Adatan iti sa balya lugar. Awan matan tayo na paggas nga angin. Di mo pigsana pong. Ang mga no adda makangag iti ibagbagam. Ket ibagada pa'y ngagkabaw kan. Awan na niya. Ha? Nadamang ibaga nga kabawak. Pakitaak. Ano mo iti ipakita maapong? Ikataktibadok Ni, saan na apong? Ad-ada nga ibagada ngagkabaw kan. Ikataktibadok. Tay pakita ka matyoak. Ha? Agkabanwagak pa'y lang, apok. Iswasanak pa'y ngagkabaw. Aday ta. Naka-day, di ka matlangan, baby. Ay na, nakaay-ayak to'y anak ko. Aguray ka. Anya nga'y gayam tinagan mo. Ammo konti panagan ko kan ka. Anak ka talagan. Gaputa panaganan kan. Panaganan ka iti... Apay, atsak tinamag no lalaki o no babae ka. Luka isak man pay. Tapno amok no anya ti panagan ko kan ka. Lalaki kagayam, baby. Dahil tirigat na. Tainyawat ko latan ti kwarta iti lalaki anang alakan ka. Kat nagdardarasak mata na pimanaw. Tangay lalaki ka. Panaganan ka iti Pepito. Inton agbarito ka. Awagan kanto iti Pepe. Kat inton agkabanwag kan. Awagan da kanto matan dagiti kapatadam iti Peping. Mayat. Delikadon sa. Ang mga nada ng surot kadata dito eh. Sino nga to dayta? Mabingay. Kalat a pimigsa ti angin. Adala tagtuk-tuk-tuk. Sino ka? Ay, kasyan nyo ka di Toyag kakapoyan na lakay. Tulungan da ka di Lakay. Sino nga tadayta alakay? Uray trabaho kami na trabaho dito'y balay mo. Basta mga anak, ayusan kanyak basang. Awan mo't pangalaki ti pang biyag ko kan ka, ama. Ay, di bingayan naklat basi tunggal mangan kan Ay, di ka madanagan. Siyak ti mga uawer di ta anak mo. Kanawan problemam kanyak. Ta nga kamot lati kanak. Anya?
Kay anak dayta, sana ya. Kaya't nasawan, agtang-tanggad ka. Awan ka balay mo. Iswa siya konti. Timang patanggad kan ka basang. Anya? Saan mo na masarakan dyan, anak mo? Iso ang pumanawtan dito, hitap no mailiw-liwag mo tipan nakapukaw na. Saan? Ado ti kwartatan. Makapantay ti uray sa dino a kayat tapapanan. Uray mapantapay agtori di Hong Kong no isot kayat mo. Anya? Pangalaan ta kung maitigastusan ta. Ada gastusan ta. Ado ti kwartak ita. Anya? Adda kwartam nga umdas agastusan ta nga agturista? Anya, mayat ka? Inta agtori di Hong Kong. Wano di Singapore. Ibagam no sa dino ti kayat mo apapanan. Agyaman hak. Napaturog ko matlangan to'y anak ko. Ni nga ta ama bubod. Nakaturog mat nga tantay ti alakay. Saripak man di ta sala sa nagidaan na. Narnakan ti turog nan. Ay, kaasimat nga agpaiso day ta alakay. Iso pagyan naklatan dito balay. Uray, tagpaiso ti imbaga na asa nga kamatla ti kanan na nga inapoy. Ha? Kunaklano nakaturugan ti baby? Saan mat kayam? Ha? Imposible na ito eh. Pimangon? Nakatugangan? Sana po na ito eh. Kaya anak kailangan ng makabangunan? Agkat katawa? Nagsardin ng agkat katawa? Imposible ti makikita. Agsaw pa yan. Didi ka no. Ipakpakul ng timamador na. Ama bubad! Ama! Agring ka! Agring ka, ama! Makamu ka ni tinay tama na daga, ama. Sigalat ng timagsaklot kan kwa na. Ha? Kunak man no anak mo. Apay akabutang mo ngay. Kwa, ibagak langan tagpaiso. Saan kong anak na ita? Ginatang ko iti kidnapper. Ha? Sigun mo't lay ti dayjay. Adun ti kidnap na kay anak a maladaga iti ospital. Kat inlakla ko na. May saday ta na maladaga. Asino day diya tao? Tsak ama mo, ama. Kino naman nagtugaw? Nagkatawa itay. Kasano ang makatugaw day to'y kat di na pa'y lamay bangon ti ulo na. Day tangarod kat ama. Nagsaupay ah. Basta, nagtugaw, nagkatkatawa. Impakpakul ng tupay ti mamador. Idi imbalbalikas na ti dede. Nagdawat pa iti dede. Wan, Yan. iso nga anak sa ti kaiban day ta. Ha? Ay, diyak kayatin. Iso nga ipanaw mo na ama. Tangdanan kan. Sumurot ka aging iti pangipanan may iti ginatang mo amaladaga, babae. Ay, taapay ang sumurutak. Aguray ka. Asino ka kalata nagpakita. Kasta tibagam kanyak. Di ka nagsaupay. Sumurot kalatan. Intayon. Sana ka sumurot kada kayo. Nene, agsangit ang to'y maladaga. Kaya't nasumurot ka. Anya? Ala, mapantayon. Sumurot ka no di mo kaya't amablo dagita gurong mo. Kat saan kalakit nga rodin ang makapagna. Anya? Bulbuluan na. Kasta ka di. Mabali na kasta. Ala, intayon. Dayta atao tinangila ko kanya kiti dayta maladaga. Iso at titiliwan nyo. Anya!
Ne. No, Castor. Salbag, Castor. Isumat lang nga ado ti kwartam ako nam. Tasi ka tinang takaw ka nang ilangko iti anak ko. Apo, pulis! Tiliwan niyo! Talaga pusasan min dito atao, misis. Apa ini? Pusasan dakmatan. Awan basol ko! Awan! Nabatatin report ti private detective anak kasalbar iti Maladaga. Natalgad iti ebidensya kontra kan ka. Ha? Sir, ni. Ayan nan ngay. Napananday di atao, anang isaklang iti daytoy a kidnapper. Awan dan iti kadwa na alakay. Di tayo matnadnadlaw ida na pimanaw, sir. Ala, sana balen. Tadda kayon ditoy. Da kayo amasaknan iti daytoy. Sungbatan nyo, tinagbasulan nyo. Apay nga iraman dak, sir. Awan basol ko! Awan basol ko, sir! Ditan gagayem, tinagpatinggaan ti istorya at ampok itangal daw. Iti panakigasanggas at immortal a hero. Dito'y drama anapaulwan. Alipogpog! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Ken iti direksyon Kirby Riliera. Musika Jun Rebotazo. Computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Alipong